أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Хириял диналъул вацал, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. ТӀоцебесеб иргаялда баркула, хириял диналъул вацал, нужеда тӀаде бачӀараб гьаб Ражаб моцӀ. Аллагьас баракат-рахӀматгун тӀаде бачӀараб батаги, нилъее тӀад бачӀараб гьаб унти нахъе босиялъе сабаблъунги Аллагьас ккезабеги. Цинги гьаб Ражаб моцӀалда хурхун цо дагьаб жо бицине буго, хириял диналъул вацал. Аварагас, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда абулеб буго: «رجب شهر الله وشعبان شهري ورمضان شهر أمتي», – абунха. Гьаб Ражаб бугила Аллагьасул моцӀ, цинги ШагӀбан бугила жиндир моцӀ, Рамазан бугила умматалъул моцӀ. Гьаб Аллагьасул моцӀин Ражабалда аби, хириял диналъул вацал, гьеб буго Аллагьасул цинги хӀурмат цӀунун, гьеб моцӀ кӀодо гьабиха. Цо шагьаралда цо чӀужу йикӀуниго гӀибадат гьабулей, цинги васият гьабун буго васасде. Васас васиятги гьабун, гьай чӀужуялъ абун буго, жий хвараб мехалъа гьаб гӀибадат гьабугун жинда ретӀун букӀунеб ретӀел, жий хвараб мехалъги жинда цадахъ гъобги ретӀун, босруги бан жий юкъин. Ва гъойги хуниго цинги заман бахъилдал гъойги хун, хун хадуб цинги васас гъослъул васият тӀубаничӀо. Гъос цинги цӀи ретӀелги босун, гъобги ретӀун, босруги бан юкъун йикӀха гъой. Цо къоялъ макьилъ йихьулила васасда гъой, цинги васас абун бугила гъолъа, дуцайин цинги эбелалъ абураб васият щайин тӀубайчӀеб, дус доб ретӀел щай ретӀичӀебин абун. Цинги радал, цинги кӀанцӀун тӀадги вахъун, илъун вуха хоб бухъизе. Гьанчи холеб мехалъ, жинде васият гьабураб мехалъа жинца васият тӀубайчӀин, гьанчаги тӀубайлин абунха. Ундойгун хоб бухъун буго гъос, хоб бухъа мехалъа хоб чӀобого батун буго. ЧӀобого батамай цинги цо гьатифалъ ахӀун буго тӀасан, гьаб Ражаб моцӀалъул хӀурмат гьабун, гьаб Ражаб моцӀ кӀодо гьабун, цинги гьалда жани кӀалал ккурав чи жедец цинги хабал жани туварин абунха. Гьединан гъосда гъой эбел хобал жани ятун гьечӀо. Гьедин даража-макъам тӀадегӀан жо буго, хириял диналъул вацал, гьаб Ражаб моцӀ нилъеца кӀал кколев чияс кӀал ккун, цинги гӀибадат цӀикӀкӀун гьабизе. Гьаб Ражаб моцӀ бугин абула мугь, цинги мугь ракьулъ ккезабулеб моцӀ, цинги ШагӀбаналъа лъилъулеб, Рамазаналъ цинги бакӀарулебха. Гьаб Рамазан моцӀ тӀаде щвелдалго, Ражаб моцӀалъгун нилъеца хӀаракат бахъизе ккола, нилъерго къаркъала куцизе, къачӀазе, гьаб Рамазан моцӀ тӀаде щвелелде. Гьединго гьаб Ражаб моцӀ буго, хириял диналъул вацал, ункъавго моцӀалъ жани цо моцӀ буго гьаб, жинда жаниб рагъ хӀарам гьабураб. ГӀараб рагӀиясан бачӀараб рагӀи буго, Ражаб абун, ай кӀодо гьабунин абунха. Доб жагьилаб заманалдаго гӀадамаз кӀодо гьабулеб букӀараб моцӀ бугилан, гьаб моцӀ бачӀун хадуб, цинги кигӀан кӀудияб, кигӀан кӀвараб рагъ бугонаниги, гьагъаб рагъ къотӀизе толеб букӀун буго гьаб моцӀалъул адаб-хӀурмат гьабунха. Аллагь жинда разилъаяв Ибну ГӀаббасица бицана, 12 моцӀалъ жаниб ункъо моцӀ бугила жинда жаниб Аллагьаса рагъ хӀарам гьабураб, гьеб буго ЗулкъагӀидаги, гьеб буго ЗулхӀижаги, МухӀаррамги, гьаб Ражабгиха. Гьаб моцӀалда жаниб щив чи вугони жинца лъикӀав гӀамал гьарунани, гьев чиясул лъикӀав гӀамал Аллагьаса цӀикӀкӀун хъвалила, цинги щив чи вугони гьев чияса жинца квешав гӀамал гьарунани, гьав квешав гӀамалги цоги моцӀалдаса цӀикӀкӀун гьев чияс хъвалила лъикӀаб гӀамал хъвалеб гӀадинха. Гьединго гьаб Ражаб моцӀалда жаниб, хириял диналъул вацал, гьабизе лъикӀаб дугӀа буго: «اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان». Цинги, я БетӀергьан Аллагь, цинги гьаб ШагӀбаналдаги, цинги Ражабалдаги жаниб дуца нижее баракат лъе ва дуца нижги щвезе гьаре Рамазаналдеха. Ай, Рамазан моцӀ тӀаде щвезан, дуца ниж цинги чӀаго тейила ва Рамазан моцӀги кӀодо гьабизеха. Гьединго гӀалимзабаца абулеб буго, гьаб Ражабалъул тӀоцебесеб 10 къоялда жаниб, «سبحان الحي القيوم» абун абизе лъикӀаб бугила нус-нус нухалъ. ТӀоцебесеб 10 къоялъ. КӀиабилеб 10 къоялъа «СубхӀанал ахӀади самад», гьеб 100-100 нухалъ абизе лъикӀаб бугила, цойги хутӀараб 10 къоялъа «СубхӀаналлагьир рауф» абун. Гьел тасбихӀ гьаризеги лъикӀаб бугила. Гьединго, хириял диналъул вацал, садакъа кьей букӀа, цинги щиб гьаби букӀа, щиб бугонаниги, лъикӀлъи гьаб Ражаб моцӀалъ гьабизе лъикӀаб буго, щайгурелъул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абулеб буго, щив чи вугонаниги, жинца Ражаб моцӀалъ садакъа кьун, цинги гьев чиясул гьев Аллагьасда жужахӀалъуса, цинги жужахӀалда гьесдеги манзил хават гьабулила, хӀинчӀалъа тӀинчӀ гьабул мехалъа, гьагъаб тӀинчӀ гьабизги гьабун, гьаб цинги божине, кида гьагъаб тӀинчӀал кӀолей, дуниялалъул рокъоб бугегӀан заманалда гьагъаб тӀинчӀ божинги божун, кигӀан манзил хатула гьагъаб тӀинчӀалъа. Гьагъаб манзилалъа жужахӀалдаса гьагъав чи рикӀкӀадавулин абунха. Цинги бицин кканани, хириял диналъул вацал, аб гьалъул гӀемер щиб буго, нилъеца гьалда къокъ абилаб, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги бицараб гӀамал гьабизе, цинги гьаб моцӀ кӀодо гьабун, гӀибадат Аллагьасе жакъалас метерал цӀикӀкӀунабизе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.